Molweni, namkelekile Avalanche of Grace, gama lam nguthenjiwe. Wawela nathi umaxhoba yakhawuleza esisusa ku-2022 ngothando lwakhe nangeenceba zakhe ezimengo naphakathi. Yawela nathi ingonyama yesixeko sakwaYuda isithwele ngamaphiko okhozi. Yaxela ithwele abantwana bakwaIsrayeli bakhuphe iyiphutha. Ebehamba phambi kwethu engumqulu welifu emini, ebusuku engumqulu womlilo. Esikhanyisela endleleni sisusa ku-2022 esisisa kulo nyaka omtsha. Udumo lumfanele. Asingenanga ngamandla ethu nokwazi nobukrelekrele bethu kulo nyaka esibuya. Unathi uThixo ngamaxesha onke, soze asilahle, soze asishiye. Sibiyelwe yonke into esinayo, sijikeleziwe ngumoya ongcwele. Ngothuki, ngoyiki, cinga efana wedwa, soze akulahle. Ndizokomeleza, ndifuna wazi ukuba indlela yokholo inde. Ifuna unyamezele ngoba ekunyamezeleni mkhulu umvuzo. Izinto ohlangabezana nazo, iingxaki, ukugula, ukutsala nzima, xelela uYesu ngomthandazo. Usithembisile ukuba uzawusinika ukuphumla. Iingxaki zethu mazisisondeze kuYesu, zingasisukusi kuye, ngoba nguye ozasipha amandla, nguye ozasipha unyamezelo, nguye ozasinika uxolo nethemba. Ilizwi lithi ukufa nokuphila kusemandleni olwimi, abaluthandayo bayakudla isiqhamo salo. Vumelana nelizwi likaThixo empilweni yakho, ingaphumi into engakhiyo emlonyeni wakho. Yiba ngumprofeti wempilo yakho nekusasa lakho nabantwana bakho. Nayiphina into entle ephuma emlonyeni wakho, uYesu uzawuyenza iphumelele. Akukho okungenzeki ebantwini abakholwayo. Umlomo usenokuthetha ukufa, ngenye ixesha nokuphila, ngenye ixesha uyakha, ngenye ixesha uyachitha. Namhlanje umbuzo wam kuwe uthi ukweliphi na icala wena? Leliphi icala olikhethayo kwindlela yakho yobomi? Enkosi kakhulu.